Hello, nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ob hnub no ces rov qab los tsev na. Qhov tsis tau ntsib nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus ces rov qab los tsev los de txiv nyav na. Los de txiv, txiv nyav na thiaj li tau tso YouTube cia ob peb hnub no thiaj tsis los ntsib nej na. Ces kuv coj nej sawv daws mus saib kuv cov txiv nyav thiab peb mus de nyav noj nyav ne yom. Pem no ces yog kuv daim teb txiv na. Tam sim no ces tab tom yog uas yuav tsaus ntuj thiab, ces yog tsib sij hawm, plaub sij tsib sij ntawd thiab ces nws thiaj li fab kawg li na. Xav tias yuav luaj no tab sis mas cia de txiv tag mam li luaj, mas rov luaj rov tu na. Tam sim txiv tab tom txi no, tam sim de txiv cia ob peb hnub na. Xyoo no mas kuj yog txi ntau thiab tab sis mas li kuv hais nej ntawd poob nqi lawm ces ntshe yuav tsis tau nyiaj li lawm thiab na. Cia txog thaum kawg seb yeej yuav pub pem no muaj tau li cas nyiaj ces kuv mam muab peb sawv daws saib seb tau li cas na yom. No yog txi kawg li thiab. Xyoo ntawd na, txi ntau dua txhia xyoo ntag tiam sis mas li kuv hais ntawd nws tsis tau nqi lawm thiab li thiab na. Tseem tau ib pawg rau qhov no na, tseem tuaj es pawg no na. Ces thaij li no peb saib ib pliag es txiv mus txog tid, seb uas yuav ua li cas coj mus muag zoo li cas ces kuv mam thaij rau peb saib dua na yom. Yog sab kawg li thiab ntag. Txiv ntxim kawg, phooj ywg nej leej twg noj mas hais, nej hais kuv kuv mam xa tuaj rau nej na. Muab ua li cas thiaj li yuav coj mus muag tsum no ces kuv mam li qhia rau nej cov phooj ywg thiab, kuv mam li thaij rau peb saib dua na yom, thaij rau peb sawv daws nrog saib thiab ne yom. Ob hnub los nug mas nyob laj tias xyoo no mas tsis tau nqi los hais li ntawd xwb, tsis tau paub thiab tias li cas thiab na. Khwv liaj khwv teb no mas sab tiag tiag li, tawm hwv lug ib hnub hnub xwb. Tam sim no ces hnub tab tom qaij rau puag tid na, yog qhov plaub sij plaub sij ntau ntawd na, yog tam sim no plaub sij plaub sij ntau ntawd. Ces ntsib li no ib pliag peb rov qab sib ntsib dua na. Tib pawg li no na, tam sim no ces yuav los muab coj los tu nplooj rau pov tseg thiab txiv qav pov tseg, muab coj ntim rau tom lub phav dawb tom no, coj muag ces nyab laj thiaj yuav thiab. Ces muab tu ko na yom, muab tu ko thiab muab nplooj laws tag, ces yuav tib co txiv thiab yuav cov ko luv luv ntawm li no zoo zoo nkauj li no coj mus muag mas nyab laj thiaj yuav thiab. Tsis li ces lawv yuav ua tsis zoo nkauj ces lawv mus yuav nqi pheej yig thiab os, lawv nyom nyom nqi lawv muab nim no tswg tau ib txhia thiab na. Nyab laj mas phem tiag tiag thiab os. Yuav yam twg mas yus yuav, nyab laj mas yooj yim diam, nyab laj yuav yus mas nyuaj tag tag li os. Ces no ces yog kuv poj niam na, coj peb nrog poj niam tham seb poj niam puas sab ne yom. Yus yog txiv neej yus twb sab sab thiab, poj niam sab thiab koj. Puas sab thiab koj niam? Kuv txiv nim no mas tej nrab tuag ntawm tej qab no kuv yuav txiav huv si na. Yog lawm na, yuav tau muab txiav kom zoo nkauj mas lawv thiaj yuav na. Txiv nyob hauv no kuv muab txiav pov tseg huv si os, me me no txiav huv si os. Ntawd los. Tag nrho no. Xav tias yus sab xwb na, yus nrog poj niam los poj niam kuj tias sab thiab no na. Nyuam qhuav ib xyoos ob xyoos thaum nyuam qhuav sib yuav mas Poj niam los yeej yog zoo nkauj, yus los yeej yog zoo nraug tab yog tau ob xyoos no ces poj niam los laus yus los laus na. Yog hnub xav tias yuav ua li cas kom thiaj txhob khwv neej thiab yus txhob laus sai sai no xwb na tsoom phooj ywg na. Nej xav li cas kuv mas kuv xav tias yuav ua cas ua kom xwb ua ntsug khwv lub neej thiaj tsis laus sai sai, ob niam txiv thiaj tau nyob hluas hluas sib ntsia tas sim neej no mas thiaj zoo siab na yom. Cov me dab tuag ces peb muab txiav rau no coj mus muag. Cov me me dab tuag na, cov no cov me me dab tuag li no na yom. Cov me dab tuag ces muab txiav ua lub no coj mus muag, nws muaj nws tus nqi thiab na. Qhov cov loj zoo nkauj no ces muab txiav ua res ces nws muaj nws tus nqi thiab, li ntawd ces thiaj tau muab ua li no na yom. Kev khwv noj khwv haus mas tsis yooj yim li lauj. Yuav tiag tiag dab tsi los ua txhua na, kuv no niam qhuav kuv twb tsis tau muaj 30 xyoo, 20 ntau xyoo xwb tab sis mas dab tsi los ua txhua, tsuas tsis txhaum cai no mas twb ua yuav luag txhua lawm. Ua liaj ua teb ua laj ua luam, khaub ncaws muag khaub ncaws muag xov tooj ib puas yam tsav li thiab lauj. Tsuas yog tsis txhaum cai no mas ua txhua lauj. Tsuas yog tau nyiaj xwb ces ua lawm na. Tsuas yog tau nyiaj thiab uas yus qhov yus ua no tsis txhaum cai teb chaws xwb no ces yeej ua lawm xwb na. Los txog niaj hnub nim no twb tsis tau muaj dab tsi li thiab na tsoom phooj ywg na. Noj haus mas tsis yooj yim os. Tau thaum ub tej los piv lus tias nyiaj txiag nyob tsis kev no. Nyiaj txiag mas khwv nyob tiag tiag. Ces peb los sib ntsib no na yom, tham li no ntsib no yog kaj ntug nws hnub kuv rov qab mus de thiab ho muaj qhov twg kuv thaij muaj sij hawm thaij no los kuv mam thaij kom ntau me ntsis, thaij kom tag kuv lub daim teb txiv rau peb saib na.